Katisibay ko panunod mo't adayo kasar sarita ka nagan din sumbat mo igargarok nun sa imasaktan to'y puso ipagpakitam na lawa isutpat-pat kem sana siya at katisibay ko panunod mo tadayo kasal sarita ka nagan natin sumbat mo igargarok sa di masaktan to'y puso ipagpakitam na lawa isutpat-pat kem sana siya nukas to'y metlay ngawang patek ko ken ka nukas to'y metlay ngawang patek ko ken ka ipaten na nurag saken sa bali nubilangan dan sa bali napud no aparatoy ayan nilagi di kan tusubyan kasta tinted mong kaunggan katisibay ko panunod mo tadayo kasar sarita ka nagan natin sumbat mo igargarok mo sa di masaktan to'y puso ipagpakitam na lawa isutpat-pat kem sana siya nukas to'y metlay ngawang patek ko ken ka nukas to'y metlay ngawang patek ko ken ka lipaten na nurag saken punasan na tanaken nubilangan dan sa bali napud mo aparatoy ayan nubilangan dan sa bali napud mo aparatoy ayan nilagi di kan tusubyan kasta tinted mo kaunggan ipaten na nurag saken punasan na panagen ipaten